Pinerlussimasunut Nuummi inissiisarfittaaq misilittaakinnerusuinnaanerusunik nakkutilliisoqarnermi saniatigut nakkutilliisunik amigaateqarpoq. Inissiisarfittaalli pilersaarutigineqarnera aallartiinnartoq sulisussatigut piareersartoqalereersimasussaagaluartoq lektorip oqaatigaa. De skulle allerede der, da den første sprængning blev lavet. Taamaneqartiterineq siulleq aallartimmalli nakkutilliisut ilinniartinneqalereersimasussaagaluarput. Taamaaliornikkut sulisut piareersimasut pigineqalereersimassagaluarmata. Ullumi marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Angut 64-inik ukiulik Kuummiuni sulitilluni ajunaarpoq. Umiarsuarmiit usingiaasoqarnerani angut kiggigussaasimasoq Nuummi politiini pigaartoq Aqqaluk Petersen Sermitsiaq.AG-mut ilisimatitsivoq. Angutip Nuummeersup kiggigussaareernerata kingorna erngertumik Tasiilami napparsimaveqarfimmukaaneqarpoq. Angullu toqusimasoq politiit napparsimaveqarfimmiit ataasinngormat nalunaaqutaq ataatsinut tanneq pingasut paasitinneqarput. Kuummiuni arsaattarfimmut ujaqqat atorneqartussat usingiarneqarnerini ajutoorneq pisoq Sermitsiaq.AG allappoq. Sullivinnik Nakkutilliisoqarfiup aamma imarsiornermik aqutsisoqarfiup susoqarpiarsimanersoq misissussagaat politiini pigaartup aamma ilisimatitsissutigaa. Mittarfeqarfiit akitsuutinik qaffaanissaasa kingorna silaannakkut angallannerup ukiortaamiit akitsornissaa Air Greenlandimit innuttaasunillu isornartorsiorneqarpoq. Aserfallatsialiuinissamut aningaasaliisoqanngippat mittarfiit heliportilluunniit matuneqartarsinnaapput. Atuisulli akiliisariaqartut attaveqaqatigiinnermut Naalakkersuisup aalajangiusimavaa. Mittarfeqarfinni aserfallatsaaliinissaq qulakkeerneqassappat atuisoq tassa illit angalasussaq akiliinerusariaqassaatit. Pinngitsoornata kikkut akiliissanersut nalilersorsimavarput, inuiaqatigiit tamarmiusut imaluunniit aamma atuisut taakkua akiliissanersut. Naalakkersuisunilu aalajangersimavugut, tassa Naalakkersuisut tamarmiusut aalajangersimapput atuisut akiliisariaqarput. Naalakkersuisut aningaasanut inatsisikkut aningaasanik immikkoortitsinatik silaannakkut angalanermi akit qaffannissaat qinerpaat. Tamannalu avaqqunneqarsinnaanngitsoq naalakkersuisoq oqarpoq. Arlaatigut iliuuseqarnissaq Trafikstyrelsimiit qularnanngilaq. Taamaattumik ukua ersarissartariaqassavakka. Siunissaq pillugu mittarfiit assigiinngitsut heliportinut imaluunniit timmisartumut mittarfiit arlaatigut aningaasaliiffigisariaqarpagut. Ajornartorsiut piulerpoq mittarfeqarfiit aserfallatsaaliinermut naammattunik ukiuni arlalinni aningaasassaaleqereersoq. Tassa mittarfiit heliportilluunniit matuneqassanngippata aningaasaleeqqittoqartariaqarpoq. Maanna ingerlatseriaaseq allaanerusoq ingerlanneqarsimavoq, tassa pinngitsoornata akit assigiinngitsut qanoq qaffasissusaa aallaavigalugit pisariaqarluinnalersimammat mittarfeqarfiit ersarissaaffigissallugit aamma mittarfeqarfinni aningaasaliinissaq ersarissumik nassaarniarfittut isigisariaqassagatsigu, tassalu uani pinngitsoornata siunissami mittarfiit matuneqassanngippata taava aamma qulaajaanut uani ersarissoq taamatut aalajangiiffigisimavarput. Akitsuutit nutaat Air Greenlandimut aappaagu 17 million koruuninik akeqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Raat akiisa apparnerisigut nunatta karsiata immerneqarnera akornuseriaannaavoq. Raat uuttat qalipaajakkallu akii apriilimi 10 procentimik appariarput. Raat qalipallit kiilumut koruuninik tallimanik appariaateqarlutik. Tamanna Polar Seafoodimit ernumagineqartoq Sermitsiaq AG allaaserisaqarpoq. Ruslandimut tunisaqaaluppugut, Ruslandimiulli nammineerlutik raajanik aalisarusunnerupput. Canadamiut Ruslandimit mattunneqarnermi kingorna Kinamut Europamullu tunisinerusalerput. Taakku uagut aamma tunisaqarfiginerpaajusarpagut. Henrik Leth Sermitsiaq AG-mut nassuiaavoq. Nunatta karsiata annaasarisinnaasai ima isikkoqartut Henrik Leth nassuiaavoq. raajat qalipallit kiilumut 5 koruunimik akikinnerulernerat raajat pisarineqartunut 70.400 tonsinut 254 million koruuninik annaasaqaataasinnaavoq. Nunami allamiut nunarput pillugu ilisimatusarnerat nunatta iluaqutigissavaa. Ilisimatusartut politikerillu nunatsinneersut, USA-meersut Danmarkimeersullu ilisimatusarneq pillugu Washingtonimi ataatsimeersualeruttorput. Suleqatigiinnerunissarlu tassani pingaarnertut oqallisaavoq. Taamaattumillu Kalaallit Nunaanni ilisimatusartut ataatsimoorfissaanik pilersitsinissaq sulissutigaarput. Ataatsimoorfissaq ilisimatusartut inuiaqatigiillu naapiffiattut inissisimassaaq. Ane Lone Bagger oqarpoq. Taseralik oktoberip aallaqqaataani nutaamik pisortartaassaaq. Sisimiuni kulturip illorsuani Taseralimmi Inger Eriksen Sisimiuneersoq pisortanngussaaq. Taseralimmi siulersuisuni siulittaasoq Jens Claus Lennert tusagassiuutinut ima allappoq. Inger Sisimiuneersuuvoq ukiorpassuarnilu kulturilerinerup iluani aaqqissuussani assigiinngitsuni kulturimut tunngatillugu aaqqissuisarnerni nunaqqataasunut peqataatittarnissaanut misilittagaqartuuvoq. Kalaallisuuliortartut kikkuugaluartulluunniit tamarluinnaasa nersorniarlugit taamatut iliuuseqarpugut. Taamatuttaaq suliffeqarfinni annerusuni aqutseqataasutut misilittagaqarluartuuvoq. Ilaatigut taamak Jens Claus Lennert tusagassiuutinut allappoq. Taseralik aningaasaateqarfittut aaqqissuussaavoq namminerisaminik siulersuisoqarluni. Illorsuaq Qeqqata Kommunianit pigineqarpoq. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfittaami misilittagakitsuinnaanerusunik sulisoqarnera pinaveersaartinneqarsimasinnaagaluarpoq. Sulisut nakkutilliisutut 2014-imili ilinniartinneqalereersimagaluarpata, taama isumaqarpoq lektori Anne Mette Nyborg Lauritsen. Nuummi inissiisarfittaami 49-nik ilinniarsimasunik sulisoqartussaagaluartoq ullumikkut 36-nik sulisoqarpoq. Taakkunannga 21 ilinniartuullutik. Tamanna pinngitsoorneqarsimasinnaagaluartoq inissiisarfiit pillugit immikkut ilisimatusarsimasoq isumaqarpoq. De skulle allerede der, da den første sprængning blev lavet. Taamaneqartiterineq siulleq aallartimmalli nakkutilliisut ilinniartinneqalereersimasussaagaluarput. Taamaaliornikkut sulisut piareersimasut pigineqalereersimassagaluarmata. Inissiisarfittaami sulisussaaleqineq nunatsinni pinerluttunik isumaginnittoqarfiup pisuussutiginngikkaa isumaginnittoqarfilli danskit naalagaaffiata ataanniimmat taakku akisussaassuusut lektori nassuiaavoq. Inissiisarfittaami sulisussarsiornertik qangali ingerlakkitsik Danmarkimi pinerluttunik isumaginnittoqarfimmi pisortap nassuiaatigaa. Vi har faktisk i lang tid forberedt Inissiisarfittaassamut sulisussarsiorneq qangali ingerlakkaluarparput. Sulisussarsiornerput maanna ullumikkut aallartinngilaq, kisiannili ukiuni kingullernili sulisussarsiorpugut. Inissiisarfittaamut siusissukkut sulisussarsiorsinnaanissaq killeqarsimasoq pisortap Thorkild Fogedip nassuiaatigaa. Vi har jo svært ved at ansætte personalet, før vi har pengene. Aningaasat pissarsiaritinnagit atorfinitsitsiniarneq ilungersunartorsiutigaarput. Inissiisarfik ammarnera ilutigalugu aningaasanik malitseqartinneqarpoq. Taamaattumik inissiisarfik ammartinnagu atorfinitsitsivissinnaanngilagut. Herstedvesterimi parnaarussat immikkut isumagisariaqarnerat eqqarsaatigalugu nakkutilliisut immikkut ilinniartinneqarsimasariaqaraluartut Anne Mette Nyborg Lauritsen aamma isumaqarpoq. Jeg synes, man kunne have, for at, altså også beskytte anstalten. Nakkutilliisut Herstedvesterimut ilinniariartinneqarsinnaasimagaluartut isumaqarpunga. Aamma nakkutilliisut illersornissaat eqqarsaatigalugu. Taamaalillutik sullitassatik qanoq ittuuneri paasissagaluaramikku immaqalu siumooreerlutik ilisarisimalereersimassagaluarlugit. Taamatullu Herstedvesterimi sulisut sanileralugit ilinniartinneqarsinnaallutik. Immikkut paarisassanngorlugit eqqartuussat Herstedvesterimiittut Nuummut inissiisarfimmut nutaamut sisamat maanna nuunneqareersimalerput. Nakkutilliisussalli ilinniarsimasut misilittagaqarluartullu amigaatigineqarput. Tamanna aaqqiviginiarlugu Danmarkimiit nakkutilliisunik tikisitsisoqarnissaa maanna isumaliutigineqarpoq. Taama Danmarkimi Pinerluttunik Isumaginnittoqarfimmi pisortaq KNR-imut oqarpoq. Pineqaatissinneqarsimasut ilinniarsimasunit misilittagaqarluartunillu nakkutigineqartariaqartut Danmarkimit Herstedvesterimit qamunga inissiisarfimmut nutaamut siulliit nutserput. Nakkutiginnittussalli amerlanerpaartaat suli ilinniartuupput. Det problem, vi har lige i øjeblikket, det er jo, at Kalaallit Nunaanni sulisussaaleqinerujussuaq maanna ajornartorsiutigaarput. Sulisunik aalajangersimasunik pisariaqartitsivugut. Sulisussallu taakku pisariaqartitagut pissarsiarisinnaanngikkallarpagut. Pinerluttunik Isumaginnittoqarfik najoqqutaralugu sakkortuumik pinerluuteqarsimasut kalaallit Danmarkimi Herstedvesterimiittut maanna 29-upput, taakkunani arfineq-pingasut Nuummi inissiisarfimmut nutaamut nuunnissaat maannamut naatsorsuutigineqarpoq, sisamallu nuuttareerput. Det er ikke sådan, at den nye anstalt starter big bang. Pinerluuteqarsimasut inissiisarfimmut nutaamut ingerlaannaq ataatsikkut nuunneqarnavianngillat. Suliassat ataasiakkaarlugit aallarnisaavugut, nuunneqartussallu ataasiakkaarpagut. Taama ingerlanitsinni Danmarkimeersunik sulisunik aallartitseqataasussanik pisariaqartitsisoqarnersoq nalilerumaarparput. Inissiisarfimmi nutaami nakkutilliisut maanna 36-upput, taakkunanilu 21 suli ilinniartuullutik, tamanna parnaarussivinni paarsisut kattuffiannit sakkortuumik isorineqarnera tallimanngormat ilanngutassiaraarput. Og jo i særdeleshed i en situation, hvor vi får nogle meget farlige fanger fra Danmark. Ingammik parnaarussat ulorianartorujussuit Danmarkimiit maanga nuuttussanngortillugit. Tamatumani aalajangiisuulluinnassaaq inoqarnissaa parnaarussanut saanngiullutik oqarsinnaasunik ajornartorsiutit ima aaqqittussaagipput. Tamanna Danmarkimi Pinerluttunik Isumaginnittoqarfimmi pisortamit ilisarineqarpoq, ajornartorsiullu aaqqiviginiarlugu Danmarkimit nakkutilliisunik aallartitseqataasussanik tikisitsissanerlutik misissuleruttorpaat. Og vi overvejer også, om vi i den forbindelse skal overføre nogle danske fængselsbetjente. Sulisussaaleqineq aaqqiviginiarlugu nakkutilliisunik qallunaanik tikisitsinissarput maannamut isumaliutigaarput. Taakku kalaallit nakkutilliisut ikiorsinnaassagamikku tamanna aaqqissutissatut maanna isumaliutigaarput. Pinerlussimasunut inissiisarfimmi nakkutilliisutut ilinniarneq ukiunik marlunnik sivisussuseqarpoq. Yes, indeed. Point of order, the Prime Minister. Tuluit Nunaanni politikkikkut suli ilungersunartorsiorput. Nunallu Inatsisartut ippassamiit oktoberip ulluisa 14-iata tungaanut atorunnaarallartinneqartussanngorlutik. Ministeriuneq Boris Johnson tuluit Inatsisartuisa atorunnaarallartinneqarnissaanut dronningimiit piginnaatitaassutsimik pissarsereerpoq. Sapaatip akunnerata massuma ingerlanerani ataasinngornermiit sisamanngornerup tungaanut atorunnaarsinneqarallarnissaannut piginnaatitsissummik pissarsereerluni. Tuluit Nunaata EU-mi ilaasortaajunnaarnissaanut ullup killigititap kinguarteqqinneqarnissaa tuluit naalakkersuisuisa EU-mut kissaatiginngikkaat ministeriunerup oqaaseqartitaata erseqqissaatigaa. Umiarsuaq Assartuut Golden Days USA-p kangiata sineriaaniitilluni sapaatip unnuaani ikuallalerpoq, tamatumalu kingorna kinngulluni. Umiarsuup inuttaaniit 24-usuniit 20-t qulimiguulimmik ingerlaannartumik unnuaq taanna annaanneqarput. Inuttalli sisamat umiarsuup 200 meterinik takissusillipput tuneqareernerata kingorna aatsaat ippassaq annaanneqarsinnaasimallutik. Umiarsuaq biilinik Hyundainik assartuisuuvoq, sunalu pissutigalugu ikuallalersimanersoq maannamut ilisimaneqanngilaq. Order! Order! Tuluit Inatsisartui uterfigeqqilaassavagut. Una angut aalajangersimarpasissoq Tuluillu Inatsisartuini Underhusimi ilaasortat nilliallutillu sakkortuumik oqallitsilillaraangata sukannersumik aqutsisartoq John Bercow nalinginnaanngitsumik ippassaq saqqummiussaqarpoq. Inatsisartunimi ukiuni qulini siulittaasooreerluni oktoberip 31-ani tunuassalluni nalunaarutigaa. John Bercow Tuluit Nunaata EU-miit aniniarnerani ilungersunartumi takullattaalersimasarput sukangasaraluarluni tunuartussanngornerminik nalunaarnermini qaniginerpaasani qutsavigigamigit killitsisimanera isertugassaanngilaq. I could not do so. Inatsisartuni suleqatit pikkorissut qinersisikka minnerunngitsumillu nuliara Sally meeqqagullu Oliver, Freddie Jemimalu tapersersuinngippata suliara naammassisimasinnaanavianngikkaluarpara. Aavariarfigineqarluartartoq Nassuttooq eqqaalu mingutsinneqaleraluttuinnartoq Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Kristian Jeremiassen isumaqarpoq. Pinngortitamut Naalakkersuisoqarfik Qeqqata Kommunia Avannaatalu Kommunia suleqatigiillutik salittariaqaraat taanna siunnersuuteqarpoq. Nassuttuumi ima mingutsitsisoqartoq takutinniarlugu uppernarsiniarlugulu Kristian Jeremiassen asserpaalunnik katersisimavoq. Kommunit akileeqatigiillutik Naalakkersuisoqarfik peqatigalugu saliisoqarnissaannut kommunalbestyrelsimut siunnersuuteqarpunga. Nassuttooq Qeqqata Kommunianeersut, Kommune Qeqertalimmeersut Avannaatalu Kommunianeersut aavariarfigilluartagaat uani inissisimavoq. Igitakorpassuaqarporlu. Umiatsiakkut, nerisakkut sinneri, dunkikkut, taavalu assigiinngitsut aavarluni atorfissaqartitat nassarneqartartut. Ingasappallaalersimasulli Kristian Jeremiassen isumaqarpoq. Ima annertutigilersimapput tamaasa tiguneqarsinnaanatik, taava taamaalilluni ukiorpassuarni eqqagakkut aavarfimmi mingutsiterineqartussaallutik tamannalu pinngortitamut uumasunullu peqqinnanngimmat salinneqartariaqarpoq. Nassuttooq asimi kangerlummi avinngarusimasumiittoq salinneqassappat qanoq akeqassanersoq Kristian Jeremiassenip naatsorsorsimanngikkaluarlugu akissaqartinneqartariaqarsoraa. Akissaqartariaqarpugut, uumasut pinngortitarlu massakkut mingutserneqarput, taakkualu aamma kinguaassatta atorsinnaaniassammassuk suliarineqartariaqarpoq, akisuninnguinnassooq massakkut taamatut isikkoqartinneqaannaruni. Ukiunilu qaninnerni saliisoqarsinnaasoq siunnersuuteqartoq isumaqarpoq. Utaqqinneqarsinnaanngilaq pinngortitaq mingutsinneqarsimasoq takusinnaareerlutigu qanorlu iliuuseqarfigina. Nassuttuup salinneqarnissaa pillugu siunnersuut Avannaata Kommunianiit, Kommune Qeqertalimmiit avatangiisinullu Naalakkersuisoqarfimmiit ullumikkut oqaaseqarfigitissinnaasimanngillarput. Akuerineqassasorli siunnersuuteqartup neriuutigaa. Akuerineqarnissaa pillugu siunnersuuteqarpunga, imaassinnaavoq siunnersuutiga ilusiatut iluseqartinneqanngitsoq, allatut ilusilerneqarluni saliinissaq ingerlanneqarnissaa kommunit naalakkersuisullu isumaqatigiissutigigaat. Nassuttuup salinneqarnissaanik siunnersuut Kommune Qeqertalimmi qaqugu oqaluuserineqassanersoq aamma ullulerneqarsimanngilaq. Plastic Not So Fantastic, nunat avannarliit avatangiisinut nersornaasiuttagaannut 2019-imi innersuunneqarpoq. Innersuunneqartut allat ilagaat svenskit silap pissusiata allanngoriartorneranut siuttuulluni akiuiniaqataasoq Greta Thunberg. Inatsisartut utaqqiinnarnagit aamma qisuariarsinnaavugut aallartereerluta uagut inooriaaserput allanngortissallugu. Qanoq isilluta plastikkip avatangiisitsinnut mingutsitsisarnera pinaveersaartissinnaavarput. Nunatsinni avatangiisitta plastikkinik mingutsinneqartarnera plastikkimillu atuinerup annikillisarneqarnissaanut Plastic Not So Fantastic suliniuteqartuupput. Suliniaqatigiiffik Facebookikkut aallartippoq ullumikkullu 3800 sinnerlugit ilaasortaqarluni. Plastic Not So Fantasticimi aallarniisut nunat avannarliit avatangiisinut nersornaasiuttagaannut 2019-imi innersuunneqarnissartik naatsorsuutigisimanngilluinnaraluarpaat. Tupannartorujussuuvoq, upperiuminaappoq, suli ullumikkumut upperiuminaatsippara. Suli eqqortilerunarpunga massakkut innersuunneqarsimasugut. Kisianni naatsorsuutigisimanngivippara ukiup ataatsip ingerlanerani taama sukkatigisumik taamallu angusaqartigissalluta. Taava siunissami suut suliniutigisimavarpisiuk? Attavigineqallattaasarpugut, namminerlu attaviginnittarluta. Taava massakkoqqissaaq Brugseni ICC CSR-ilu suleqatigisorujussuugagut. Taakkulu massakkut tassa ukiup naanissaanut aappaagumullu suleqatigiinniarpasilluta. Nunat Avannarliit avatangiisinut nersornaasiuttagaanut 2019-imi ajugaasut oktoberip 29-ani toqqarneqassapput. Nersornaat 350.000 koruuninik aningaasartaqarluni. Pinngortitami isumalluutit pillugit Attumi siunnersuisut ukioq kingulleq nersornaaserneqarput. Tassalu ullumi marlunngornermi Qanoruukkut nutaarsiassaatigut. Aqagu taamaalinerani Qanoruumiit nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.